Ukakwatira mtsikana wa Ocheperapo chimachitika ndi chiyani? Chomwe tikutanthauza apa ndi mtsikana amene wakwana legal age kuti ndi ololedwa kuti atha kulowa m'banja. Komano tiyerekeze mwina mtsikanayo ali ma 20 chakuti years, iweyo ndi 30 chakuti or 40 chakuti, but difference 10 years or more. Ndi chani chomwe iweyo makumana nazo? Video ya lero tifuna tikambe mu zinthu 10 and zinthu 10 zimenezi kwambiri tikuyankha anthu ambiri amene atifunsa zinthu ngati zimenezi. Chinthu choyambirira different life stages. Chimafunika kuvomereza kunena kuti nonsenu muli ma stages osiyana. So mtsikana chimachitika ndi chani? Mkazi wanuyo chingamuchitikire ndi chani? Amakhala kuti akudusa mu nthawi imene she is trying to discover herself. Pomwe pa nthawi imene imamuna umakhala kuti you are already settled. So muyembekezero nena kuti suti mungafananirane ithu zinthu yayi, makhala kuti musiyanabe. Sanga wina angoziva ngati discover kumene, akungokula kumene. So what to expect during this time? The growth phase, wina wake akukula pa nthawi, komanso lifestyle adjustment. Mtsikanayo akuyesera kuziva ngati just lifestyle, komanso ndi nthawi imene she's trying to learn responsibility. Sanga ngofikira kutha zonse during this time. Amakhala kuti ndi munthu amene akuphunzira, amakhala akulakwitsa, akuzikhonza, inunso mukumukhonza, kuti akhale chinthu imene iniyo mukufuna. So during this time chimachitika nchani? Pamakhala ma conflicts. And ma conflicts ake, she may feel restricted when you want structure. Mkaziyo amatoma zona ngati kuti mukumukakamiza kwambiri zinthu, or mukumpanga restrict kwambiri zinthu mukamamuza structure. Kuti aise banja atu mumu ndi mmene makhalira. Iyeyo amaona ngati kuti zikukhwima kwambiri kwa iyeyo. So amatoma panga resist nthawi zina zake, and iweyo ngati mwamuna umatoma mamuona ngati kuti she's just too childish or ali confused pa zinthu zimene iyeyo akufuna. Sakudziwa zinthu zimene iyeyo akufuna. Number 2 chimachitika nchani? Higher expectations from you. Mkazi wanuyo, mtsikanayo, amakhala akuyembekezera zambiri kuchokera kwa inuyo. Sure, amakhala kukuonani kuti inuyo muli kali stable, komanso inuyo muli mature, komanso muli ndi experience yochuluka kuposa iyeyo. So chimachitika nchani during this time? Iyeyo amakhala kungofuna guidance from you, komanso amakhala kungofuna emotional maturity, mumukhwimise nzeru zake, komanso financial order, chuma muchiyendetse bwino pa nyumbapo. Ndiye mu nthawi imene iyi ma conflicts anji amene amachitika, iyeyo amatha inuyo mukangopanga act immature, iyeyo uja amakhala easily disappointed, chifukwa choti amakhala akuyembekezera zambiri kuchokera kwa inuyo. Komanso inuyo mukamapanga over control, kumuunikira kwambiri zinthu, kumpanga control zinthu, iyeyo uja amafira ngati kuti koma ndi akundipanga to suffocate. Now chinthu cha number 3 china chimene chimachitika nchiyani? You naturally have more influence. Mukuyena mudziwe sinanga inuyo ndokulirapo, ndi amene muli ndi influence yochuluka pa iyeyo ndi inuyo. So experience yanu shapes how she thinks, and imapanga shape imene iyeyo amaganizira, komanso imene iyeyo amapangira plan, komanso kupanga decide. Now what to expect during this time? Mkaziyo amakhala akupanga look up to you for direction, amakhala kukuyang'anirani inuyo kwambiri for direction mbali ina iliyonse ya moyo wake. Chifukwa chonena kuti guidance yanu ichi ndi imene iyeyo amakhala ali ready kuti apange follow. Sinanga muli ndi experience yochuluka. So during this time mmasemphana maganizo zotani, or pamakhala ma conflicts otani. Amatha kumaona ngati kuti she has lost herself. Futi ineyo amuna angawa ndi akungondilamula ziti zonse, ola ungondiunikira zina ziti zonse, iyeyo chamaona ngati kuti ali lost. And kumbali ya iweyo mwamuna umatha kumaona ngati kuti mina samakumvera, sinanga akukula, right? So confidence yambano kubwera mwa iyeyo, iweyo mayamba kuona ngati kuti akukuderera, sakukumvera, ola akungopanga zake. Ndi conflict yomwe imabwera during this time. Komanso chinthu cha number 4, insecurities on both sides. Mbali zonse, iweyo mwamuna komanso mkazi mmayamba kufila insecure. Inuyo ngati mwamuna mmathomaza muona ngati kuti mkaziyo atha kukakondanso anyamata anzake. So nthawi zonse mmakhala ansanje, kaya wapita ku sukulu, kaya wapita ku ntchito, mmaona ngati kuti umeucha kwazi kaenda ndi anyamata size anzake. Komanso at the same time mkaziyo amaona ngati kuti mwina ifoti mwamuna wangayo ndampanga annoyi kwambiri, or ndimamvutisa kwambiri, ndimaoneka ngati mwana mzochita. Iye uja mwina nkutheka panopa wapezano mkazi wokhwima mmaganizo oti akhale naye. So what to expect during this time? Chimene chimafunikira nthawi iyi pamafunika moments of reassurance. Aliyense ampange reassurance ake, ndimakukonda, ndizakhala nawe munyengo zonse mpaka nakalekale. Mwamuna atero, mkazi atero. Reassurance during this situation ndiyo imene imafunikira kwambiri. So pamakhala ma conflicts anji, nsanje, jealousy. Mwamuna amatokhala wansanje pa mkazi wake, mkazi sokhala wansanje pa mwamuna wake, komanso overthinking, kumuganizira winayo zolakwa zambiri, komanso checking their phones, kucheka mafoni, wina asangopita paseli
kutenga phone kuona akucheza ndi ndani, social media zimene mwina akupanga fleet da anthu ena pa social media, komanso ma movements mayendedwe umakhala ukhuzidwa kwambiri ndi mmene wina amayendera mangochoka apo mabwera mochedwa ndi zina zambiri. Chinthu cha number 5 ndi chani? Energy level differences. Mukakwatira mkazi wachichepere muvomereze kunena kuti energy yanu imakhala ndi yosiyana ndithu. Sinanga winayo wafika pa nthawi imene ili ya prime yake wayamba ali ndi mphamvu, ali ma energy ambirimbiri mthupi lake. So chimachitika ndi chani? Iye uja amatha kukhala mkaziyo akufuna more adventure and excitement, mina akufuna ma outi, akufuna bwanji tipangeko izi heti yesepo izi. Pomwe wewe mamuna umakhala nthawi watopa ndi zimenezo. And then what do you want during this time? You are just used to the routines, komanso you just want peace. Ndiye chimachitika nchani? What to expect during this time? Pamakhala mati lifestyle balancing. Chimafunika ndi kubalansa. Osati kumusiratu, kumutrashiratu wina zimene akufuna. You have to balance things up. Wina amve kukoma, winanso amve kukoma. Komano during this time pamakhala conflicts anji. Nthawi zambiri amatha kuganiza ngati kuti inuyo ngati mamuna you are too serious on her, komanso inuyo mmatha mamuna ngati mkazi is just too playful. Sinanga kufuna birthday yanzanga, pakufunika zakuti nditapita kwakuti akuchitika zakuti mwakuti. Iweyo mangomuona ngati kuti iye zochitika zake ndi za childish kwambiri, and iweyo zochita zako zimangokhala ngati mwana. Sinanga nthawi zambiri amakhala influenced by other people. Chinthu cha number 6, communication gaps. Sinangano mtsikana ndi wachichepere. Nthawi iyi mzimayi amakhala zochita zake zikungoyendera kwambiri ma emotions drive many reactions in her. Komanso inuyo ngati mumuna nthawi iyi simayendera ma emotions, mmayuza kwambiri logic and calmness. So what to expect during this time? Chimene mafunikira kwambiri ndi kumphunzitsa mkaziyo ma communication styles, kuti umumu ndi mmene wena iwe ndine tizilumikizanirana or tizimvanirana pa nyumba pano. So during this time imachitika nchani? Pamakhala conflicts. Iye uja amatha kuonanga kuti she may cry easily, ndi nthawi zimene zimayi amatha mangolira zosadziwika bwino. Weso ndikumakhala annoyed, iwo mangolira ziti zonse, komanso amatha kuzitenga zinthu zake personal. Nthawi iyi zimene azibambo ambiri timapanga timayamba kupanga respond with silence, silent treatment. Zakubowa ndi zina zake osamuyankhulanso, olo kungopanga withdraw, inunso paja. Komano suliso zimakhonza zinthu zimangompanga ba frustrate kwambiri mkaziyo. Chinthu cha number 7, big dependence on you. Mkaziyo sinanga ndi wachichepere akuona inuyo ndi okulirapo, amakhala akudalira inuyo kwambiri pa zinthu zosiyanasiyana. Pakhani kaya ndi zachuma, kaya ndi emotional direction, and chimachitika ndi chani? She will lean on you for guidance. Amakhala wayadzamira kwa inuyo ola akudalira inuyo kuti inuyo ndi amene mulongosole zinthuzo. So pamakhala conflicts anji. She might accuse you of controlling when you are just leading. Iye uja amatha kupanga accuse inu ndi mmangu ndipanga control. Kodi ineyo zinthu zina sindingapangeko ndekha? Pomwe inu cholinga chanu si chimenecho yayi. You are just leading your family to the right direction. Komanso you might feel too much pressure. Ngati mwamuna iti mmayamba nufila pressure koma mkazi iso ndiye wayamba kudikwana bwanji. Afuna ineyo ndizingopanga provide everything. Ndizingomuuza kena kali konse kochita. Ni nthawi zimenezo azibambo ena maganizo omutenga mkazi kwambwezeresa kwa amayi yake. Chinthu cha number 8, boundary conflicts. Mtsikanayo mkaziyo amatha nthawi zina kumapanga test ma limits without even realizing. So chimafunikira ndi chiyani? Chimafunikira kukambirana pa nkhani za zinzake. Chifukwa ma limits amene amapanga amakhala akupanga be hangout ndi ma friends, and amuna ambiri zimazamba kwabowa akutenga maganizo anzake, olo kapena azinzake akumunamiza, akucheza kwambiri benda azinzake, alida azinzake amuna. Ni nthawi imene amakhala kufuna freedom, ma outings, ndifuna ndichokepo, kusanzika kwambiri social media, kavalidwe kake sakuvala mozilemekeza. So during this time pamakhala conflicts, kubwera kwake kwa usiku, azinzake amuna amene akucheza nawo, or freedom yake iye akufuna freedom, pamakhala nditu kukangana zimene zizi. So the time imene mumuna amaoneka ali too strict, pomwe iyeyo akuona ngati that's just a normal behavior to do. Now chinthu cha number 9 ndi chiyani? Chimakhala timati maturity gap in handling problems, kukhwima pakupanga handle ma problems. Kama khala kusiyana pakati pa anthu awiri amene wawo. So pomwe iweyo mamuna you solve problems calmly, umasolve mavuto akabwera modekha. Pomwe iyeyo vuto likabwera she panics, komanso amapanga overreact, or mwina upanga seek advice from friends. Ni nthawi zimene mkazi ama yankhulana kwambiri ndi azinzake or mwina makolo ake kuti apange guide ma issues ambanja, pesa zola kukanika kuwapanga handle iyeyo akuwauza azibale yake. So what to expect during this time? Chimafunikira kwambiri ndi kumphunzitsa mkaziyo timati emotional intelligence, kukhwima kwa munzeru,
kukhwima mmene angathe kupangira handle things. Komanso pama conflicts amachitika nchiyani, pamabwera outside influence from friends kayenda achibale, and nthawi zambiri malangizo ompasa amatokhala misleading ononga banja. Komanso pamatha ma quick decisions after arguments, nthawi zimene mkazi amatha kungotere kungakakaniza basi ndikupita kwathu. Ndi zina zambiri zimabwera chifukwa cha maturity gap. Chinthu chomalizira chimenechi cha number 10, she will continue growing. Mukuyena mudziwe na kuti mkazi usinanga munamtengale wachichepere azapitirizabe amene yutu akukula ndithu. So apanga evolve ndithu into a more mature version of herself. So what to expect during this time? Pamachitika zambiri. Mindset yake ya mkazi imasintha, komanso confidence mwa iyo imapanga increase. Mwamuna ndikumatha kuzifira dai koma mkazi wangatu wano wayamba kukula ndithu mzochitika kusiyana ndipo yamba. Komanso ma new goals mwa iyeyo. And during this time pamakhabe ma conflicts. But as she grows, she might challenge your leadership. Amamba kuchallenge. Sinangano wayamba kuona ngati kuti atha kutha zinthu. And that's the same even mwana wang'ono akafika pa stage nake amakula mtima, usafuna kumuza, usafuna kutumika. So kuti that is completely bad. Amakhala iyeyo wayamba kuzoona nzeru nomwe iyeyo. But I think now it's time yoti nanenso nditha kunena chiganizo pandekha. Pomwe iweyo umathamuona ngati kuti she's changing too fast. Mwina ndi wamwano, mwina ndi woderera. Komano she's just trying to grow. Uthenga wanga omaliza pa nkhani imene ukhale wotani. Big age gap is not a problem at all. Kusiyana kwa Zaka kuja si vuto linali lonse. Ndizotheka mwamuna kukwatira mkazi amene alachichepere kwa iyeyo. Komano chofunikira kwambiri pa nthawi imene chimakhala chani. Pamafunika kupitirana kwambiri, pamafunika communication yanu ikhale yabwino, kulumikizana kwanu, komanso pakhale kulemekezana pakati panu, komanso pakhale kukhwima zeru mmene mukupangira zinthu zanu, emotional maturity, komanso mupange balance leadership yanu ndi gentleness. Musakhale too strict or ankhaza. Apply some gentleness in handling some other things. Chifukwa mungadziwe mukazipanga handle well zinthu zanu, mkazi yuru amakhala wanu chifukwa mmakhala mphunzitsa kena kalikonse. Komanso mkazi amadziwa kuti inetu china chilichonse anandiphunzitsa ndi amuna anga aja. So mmakhala ndi banja lomwe lili peaceful, komanso fulfilling, komanso lonyadirana. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for watching, and see you in the next one.